येलहोमी कन्ननब गवर्नमेंट का यानखिब वाफम थबक ओइना पांगथोरक्तबगी मायोक्ता JCILPS की खोंजंग हौरकदौरे मतम हेलब एवरीडी संगोम काजीरंगा चामना अमसुंग सनफेस्ट कंपनी ने साब पोलम सिंह सेमदोकलगा योलंबगी पोलम सिंह असि मणिपुरदे योनबदा इप्सा अमसुंग KSA ना थिंगब थमख्रे अमसुंग नातादबगी अवाब थोक्तनबा मियामना चेक्सिनबा NPCCD की स्टेट नोडल ऑफिसर ना फोंदोरगली खुरमजरी ISTB की मणिपुरी पाव मियंग ताबिरिबा पुमनमकपु तरामना ओक्सरी हौजिक मपुंग ओइबा पाव लमदम सिकी येलहोमी कन्ननबा मियामना अकनबा खोंजंग जंगसिनदुना गवर्नमेंट का यानखिबा वाफम था 3 सुरबा फावबा थबक ओइना पांगथोक्तबना मियामगी इहौ मखा चथनबा थबक लौखटबा हौरे हाइना JCILPS के कन्वेनर खोमजाम रतन फोंदोख्रे सेगा रोड कोंजेंग हजारी लेकाइदा लेबा जॉइंट कमिटी के ऑफिस ता पांगथोक्पा पावगी मिफम अमदा रतनना इहौ असिगिदमक डिस्ट्रिक्ट कयादा मखाताना चंगसिनबगी मियामगा खननैनबगी खोंथांग यातपा लोइरे येलहोमी कन्ननब बिल पास तौननब होनबदा पॉलिटिकल पार्टी सिंह पुन्ना सरुक यारबसु बिल अदु एक्ट ओइना चनहननब होनबददी तुमिना लेसिनख्रे गवर्नमेंट नसु थौसादना लेथोकलिबा असिना ILP की मतंगदा यानखिबसिंग गवर्नमेंट अमदी पॉलिटिकल पार्टी सिंगना होनद्रबदी इहवसी हौननब सेम साबनी हंदक मणिपुर की मफम कयादगी चे चांग सुना पाइदबा मपानदगी लाकपा सिनमी चामरी कुंथ्रारोम मसक खंगदोक्तुना मरी लेनबा पुलिस स्टेशन सिंग द सिनखी मखोय सिंग अदु लेबाक सिगी लैरिबा आइन की मतुंग इन्ना थबक लौखटपियु करिगुंबा पुलिस ता सिनखिबा सिनमी सिंग अदुगी मथक्ता करी थबक लौखटले हाबदा निमित मंगानी की मनुंगदा चपचाबा व्हाइट पेपर अमा पुथोकदबनी अमरमदा हंदक की IMC की मिखलदा मितोप सिंगना कैंडिडेट ओइबा यारोय हाइखी मणिपुर के दुबा मिनिस्टर एमएलए सिंह ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर लीड तौरकांदा दिल्ली चलकांदा अखोई बिल से SNP नबा कोई तंगनगदबनी लोनना हदकी म्युनिसिपल इलेक्शन सिदा लाइबा सिदा अखोई हुजिक मपानदे लाइबा मयाम से उरगदी अखोई इम्फाल मंगदो ओरो अतोबा जगा ओरो माइके वाकर सिंह से मसिदा सि मरुमदा मपानदे मितो मयासा मयाम लेबिगी रूम लेबेना अखोई म्युनिसिपल काउंसिल के इलेक्शन दा नन मनपुर पर्सन सिंह आउटसाइडर सिंह मितो सिंह बोलेपा कोई थिंग मथम जरे दुगा डिस्ट्रिक्ट मरिदा इम्फाल ईस्ट इम्फाल वेस्ट थवान द बिसेंबुदा लीडर्स पतंग पांथोक परेना कोई अपन लीडर्स में पांथोका मियामना करम मखन की खोंजिंग अमा चंजंगदगे दुगा फाइनल वाले तुरगा अकन रोम चंजंगना कोई सेम साबरु जरे ngarang khurai ahongai lekai de leiba Ajay Prasad koba mioi amana makhal kayagi asa athak potyan toramba amasung matam helaba sing semdok lambaga mari lenena everyday sangom kaziranga chamana amasung Sunfest company ne saba potlam sing manipur de yonbada ipsa amasung KSA na athingba thamkhre ngasi KSA gi office ta pangthokpa pawgi mifam amada ipsa gi president luwang sa chingkhaina निमित तरेट निगी मनुंगदा मरी लेनबा कंपनी अमसुंग डीलर सिंगना असेंगबा पोथोकना करंबनो हाइबदु खंगबा यागदबा खुदम सिंग मियामदा खंगहनबा इप्सा नत्रगा KSA गी ऑफिस ता लाकदबनी मियामदा असेंगबा पोट फंगनबदा मतेंग पिबियु अमरोमदा मंत्री पुखरीगी मफम खरदसु पोट सिंग सेमदोक सेमजिन तौबा मियोय कया लैरे हाइबा खंगले मियोय अमा फारबनीना हिरम असिदा थबक तौरिबा खुदपु सिंग पुलिसना फारगा सैराक पिनना बहोनबियु हाइखी China Aranba Labida Chen Talibatu Tokyo Haduna Ayana Tanjari Amana Equigi Lamnosi the Labor Minute of River license Paiba Kamusi Na the licensing to Zayulam Manda KSA Amadi Chado Kusala Piduna Makoy Point Toriba Minute Toriba Grand Name Sindu Sadibi Sindu Equida Upio Loina Tribe Apumatamda Nation Bible to buy the Bani Kena Batubi Matala Untanaba Kariman White Torko Suyai Malamus the Dines of Vigo Kutibuna Equida Jayola Manunda Haiba Policy Kabiwaga
पनबे याई चाना थकनबा पोटलमदा डुप्लीकेट तौबगा लोइनना मतम हेलबा पोटलमसिंग नौना नौना थाजिलगा योलंबा अजय प्रसाद सही कुंथ्रा मरी अपोकपा गोविंद प्रसाद बिहार दगी हौजिंगना टेलीपैथी दे लेबा मियोय असि इब्सा अमसुंग KSA गी थौमिसिंगना फागतखिबनी महांगना हांगबा ग्रोसरी दुकान दगी संगोम एवरीडे अमा लैरुबदा लुमफम थोकपा चांगदगी वाटलंबदगी येंगलुबदा पैकेट अदुगी मताइदा सेगाइरंबा थेंगनबदगी KSA अमदी इब्सागी मेंबरसिंगना मफम अदुदा चत्तुना हंगलुबदा निंगाई संगदानबा थोकखि तुंगदा मफम अदुगी मैरा पाइबी कांगबु अमगा पुन्ना महाकी गोडाउन चेक तौबदा मैन्युफैक्चर डेट एक्सपायर ओइरबा कया नौना थारंबा थेंगनखि लोइनना असम की काजीरंगा चामना पैकेज सारगा वेस्ट बेंगल की उत्तर दिनापुर लेबा रामकृष्ण टी फैक्ट्री दगी पुरकपा चामना पैक तौनबा मेसिन अमदा पैक तौरगा योलंबा थेंगनखिबनी मियोइबा अमगी पुंसिदा ना तादबना खुदोंचादबा कया मायोकनहली मसी थोक्तनबा नेशनल प्रोग्राम फॉर प्रिवेंशन एंड कंट्रोल ऑफ डिमनेस के स्टेट नोडल ऑफिसर ओइबतनतना जेनिम्स की ENT की प्रोफेसर एसोसिएट प्रोफेसर डॉक्टर धाकेश्वर सिंह पोसंगबमना ISTV न्यूज का अखनना उनबदा फोंदोरकली लोन थोंगनबा सिनबा असिनी अखोइना अदन मयामदा हाइजनिंगबसी मसिगी लौसिंगसी लैबिरो मसी पाउसी खंगबिरो करिगुंबा खोइनी हियरिंग एंड हापम मतमदा उपाय सुलै लैत्रगसु खोइना नाकोंगदा ऑपरेशन तौरगा मनुंगदा खुलाई फुमगा हियरिंग एड कुंबा मफुमगा कोक्लियर इम्प्लांटेशन कवी हौजिक जेनिम्स ता हौजरे असिसु गवर्नमेंट पैसा लोइन पुथोग तौगदबनी मयाम पैसा तिंगदबसु नते असि तौरगा खोइ आंगांग जमना ताहनबा ना तादबसी कोकननबा होनबा अदई आंगांग मचासिंगदा यारिंगे नाकोंग होटपिदबा अहनसिंगसु नाकोंग होटपिदबा अखोई यादबत लैदना नाकोंग सेंबिदबा नाकोंग फुबीदबा नाकोंग मसुम ताबसे मसी लैथोपिदबा अखोई नाथैदना अखोई इग्नोरेंट ओइन लैथोपिदबा थुनु पुबीरगा लायंगना होनबा अदगी मखोन अहुबसी नाकोंग सिनदबा मयामदसु डिस्टर्ब तौदबा अदुगा अखोई गाड़ी थौ मतमदा हेलमेट उपिबा कोक्सी यारिंगे सोक्तनबा होनबा नाकोंगसी नाबुनारदी थूना डॉक्टर चला येंथोकपा नाकोंग मसुम ताबा मयाम नेग्लेक्ट तौइदो असिनी अइना हाइजनिंगबदी महांगना मखाताना फोंदोरकपदा नातादबा मियोय सिंगबु मियामना हंथना येंगबिबगी महुत्ता नातादबगी अवाब थोक्तनबा मियामना होटनबिनबा अपील तौरकली मसिदा सरकार की माइकैदगी पांगबा याबा मतेंग पांगनी हाइखि मयामना नुंगसिबा मगोइनी येंगबिबा अदे थबक इंखांग तौबदा मादि मना तादबनेनि इंथोकपिदबा मयाम रक्तदि पुसनबिबा थबक तोहनबिबा अदे पैसा नुंसा पाइद्रगसु होजिकति गवर्नमेंट ना आइगी प्रोग्राम सिगी मखादा अखोइगी इमुंग मनुंगी सेंथोक 35,000 गी थामदा अदि मखादा लेबिसिंगदि लेमना पिबा मुसु लेरि दा अखोइना मी ममिंग अदुम कलेक्ट तौसनजरी मसिदा चंगदोरिसे अखोइगी ना तादबगी सर्टिफिकेट अमा डॉक्टर हैंडिकैप सर्टिफिकेट अमा अदि इमुंग मनुंगी इनकम की सर्टिफिकेट अमा अनिसि पिरगा अदुम अइंगोंदा पिसन बिबि यारे अखोइगी हौजिक अयहाकी ऑफिस सी कोई मेडिकल डायरेक्टोरेट लंफेलगिदा रूम नंबर 230 to 31 अदुम लाग अदुम पिसन बिरगा फॉर्म सी हौजिक अनिसि पिसन बिरगा आई आंगांसिंग लेगनी मोइदा इसन बिरमगा माई फोन नंबर गुम पीबीरमगा अहांगना पिजगदौ नते मसी सेंटर दे डायरेक्ट माई मिनिस्ट्री दे माई ममिंग सिदा माई फोन नंबर सि तौरगा लागा अदुम DC की थ्रू द पीरगदमनी डिस्ट्रिक्ट हियरिंग एट मणिपुर वुमेन डेवलपमेंट फोरम थौबाल डिस्ट्रिक्ट ब्रांच की अहान मिफम ngasi DC complex थौबाल की काउंटी हॉल दा पांगथोखरे थौरम अदुदा MP डॉक्टर टी मैना MLA ओलंधोनी MP थांगसो वाइते MLA के मेघाचंद्र वाई सुरचंद्र DC थौबाल टी रंजित थौबाल म्युनिसिपल काउंसिल की चेयरपर्सन TS श्यामो आर्ट एंड कल्चर की डायरेक्टर ओइरंबा डॉक्टर KS सरोजिनी MLA ओलंधोनीना चौखटपा खुनाई अमा पुरकनब होटनबदा नुपा नुपी थोंग मानना एजुकेशन की मंगा लेतबा यादे नुपी ओइबिसिंगना माहि मसिंग आर्ट एंड कल्चर अमदी साना खोटनबदा हेना माइ ओनसिलसी हाइखि एजुकेशन यावदना अइकोइ हिंगबदा चौखटपा ओइरोदोलिबा समाज अमा ओइरोदोलिबा अदुना अइकोइ इमुंग चौखटहनबा अदुवा कोइ लेकाई चौखटहनबा अइकोइ मणिपुर चौखटहनजे हाइबा तारगदि अइकोइ मांगदा लिंगचिलिबा अइकोइ इचे चनसिंगना अइकोइ इचासिंगसे पोक्चरी बैजा खुदिंगमा लाइलाइसु तमंदना फत्तबा लंबियनदा चलहनदबा लाइलाइसु तंबदा नतना अइकोइ स्पोर्ट्स दा आर्ट एंड कल्चर दा मांग थांजलगा खोंग थांसिललगा अइकोइ इचासिंगु सेमिनसी हाइबदुने अइना हानबदा थमजनिंगलिबा मिनिस्टर ओइरंबा जेट मंगाइबौ न्यूमाइगी निंसिंग खुबम अमा ngarang lawar takau village da hangdokre
Nahau Nahang Baptist Church na Sinduna Pangthokiba Thoram aduda Commerce and Industries Minister Govindas Konthauzam, IFCD Minister Ngamthang Haukip, Health Minister D Korung Thang, MLA Francis Ngazokpa, Tamenglong Kendragi MLA Jamhenglong Panmei, Sekmai Kendragi MLA KS Debendro, Singhat Kendragi MLA A Jinswan Hauna Singba, Mioi Kayana Saruk Yaki. Saruk Yakiba Singna like Hidrabazet Mangaibo ni Mai, Awaba Kudong Tibakaya, Nokna Tengna Kiba, Top Pamagul Labor Mioni, Mahakatina Ringaida Pangtok Minakiba Tabak Sing, Nasi Pauba, Mahaki Mahutsin Bangamdri Haina Fondok Naki. Thasigi tara maridagi hauraga kun phauba chathaga dauriba fire week thoramgi saruk ama oina Bisnupur fire substation sinduna mai haulang pok thorakpadagi matau karamna ngakthokadagi manak nakpa fire service station da pau karamna pigani haibagi awareness thoram ama Ngaikong Khulen high school amasung Little Star school Ngaikong Khulen da pangthokre Bisnupur fire substation gi incharge Sirom Ranjit Kumar na lusingduna yum mai sakpa matamda mai kanba amadi mai sakliba yum manungdagi mi kanbagi mawong utkhi Zayol Thauram Asigi Manungda District Asigi Atai Mafam Singda Su Thauram Asi Pangthokani Hairi Ministry of Human Resources Development Thadorakpa Scheme for Promotion Preservation for Endangered Language Manipurda Mapung Phana Khangan Nanaba Ministry da Taksilagani Haina Tribal and Endangered Language Promotion Board ki convener Dr. T.S. Sandramani na Fongdokre Center da chatka dauriba asiga mari lenana board asina sinduna lakleba tangtara mapalda adim jati shiksha ashram da seminar ka loinana consultative meet pangthoklaga akhang ahisingi mot laugani Manipur da tribal and endangered language ki state policy semanaba mari lenaba singda paktak pibinaba su taksilagani haiki Imphal Sewerage Project Phase 1 loisilakpaga loinana sewerage pipeline tingkraba Thangmaiban Uripok Lamphel Thangal Bazar amadi Pauna Bazar area na singbada lairiba yumthong khudingna isa ge yumgi sewerage pipeline sing puthoktuna department ki collection pitta samjinnanaba drainage and sewerage division PSED ge official singa unanaba drainage and sewerage division PSED Manipur ge executive engineer na khangalakli Manipur University da Master of Education yauna tongan ba department kaya nauna hanglagani haina Manipur University gi Vice Chancellor Professor S.N.K. Sarmana ngasi University asida pangthokpa Manipur University Working Women Association gi get together gi thoram da phongdokre thoram aduda association gi President Professor Asa Gupta Mathematical and Physical Sciences ki Dean Professor Dhaneswar Susaruk Yakhi Thauramga mari lenana association gi newsletter volume amasu release tawki Professor S.N.K. Sarmana makhatana haikibada University asida associate professor yauna faculty gi ahangba kaya lairiba asi mensinna bahotna bada awaba kaya mayok nari mahaki mathakta media gi thongda sirakliba maral sing asi yaningde haiki National Scheduled Caste Finance and Development Corporation ki Chairman ka Managing Director Dr. R.K. Singh IFS Pungasi kay samthong laisom lairakta laiba Women Voluntary Organization na haraw tayam na okre ngasigi thawram aduda kay samthong kendra gi MLA laisom ibomcha amadi hanagi Principal Secretary oiramba IS Laisram yauna mioi kayana saruk yakhi thawram aduda Dr. R.K. Singh IFS na haikibada Non-Banking Financial Company Microfinance Institute singna Scheduled Caste laiba self-help group singda senthang pithariba asi Reserve Bank of India dagi ayaba phanglaba matamda National Scheduled Caste Finance and Development Corporation dagi oina senthang pithaba yaragani mahana makhatana haikibada nupi singbo senthok lambi ama lehenba ngambada natana makhatana lairik laisu amade health sector dasu kananaba phanghanaba senthang pithanaba honari haiki I think our prime responsibility is to support the future generation so that we really become a economic power or maybe a significant power in the world. India has to lead the world. We were gurus at one point in time, and as now the time has come that we should again regain that position of guru, and that can only happen when we economically become, we come out of, bring our people, brothers and sisters out of poverty and move towards a path of prosperity. I'm very happy, and I'm happy to see that large number of women are moving in that direction, and I'm very hopeful that we'll achieve that very soon.
Manipur Science and Technology Council Mastic amasung Oriental College ki Mathematics Department sinduna National Mathematics Day thoram Oriental College da pangthokre thoram aduda Mastic Director T.S. Surendranath Oriental College ki Controller of Exam Onongyai Susaruk yakhi DM College of Science ki Mathematics ki Head Oiramba S. Jayanta Kumarna angka gi wakhalol yaudana atopa hiramda mapung phaba loksing phangbangam loi Singi mahiroi ayambana angka asi makhoi subject nati haiduna subject asidagi lapthokna bahona basi khwaidagi aranba khongthangni miyoibagi punsida khwaidagi maru oina siznaba subject asi angkani haiki National Skill Development Cooperation ki Regional Institute North East ki course Imphal College da sahi asigi sasindagi hauragani College asida pangthokpa paugi mifamamada Principal Dr. N.G. Ibotombina Prime Minister Flagship Program Mission ama College asida hangdokadawriba asina lairik tamluraba nahasingda makhoigi haithoi singthoiba phanghanbada mateng oiragani Ministry of Skill Development ki makhada National Skill Development Cooperation ga khosamnaduna paikhat kadabani awang nongpoki oina Imphal College da hangdokna ba ayaba pirakpani haiki Regional Coordinator Dr. Mainam Bimotana, Imphal College da Trade Mari Agriculture, Entertainment, Building and Construction amasung Tourism and Hospitality da ahanbagi oina course haugani masigi damak numinini ki oiba workshop amasu pangthokna ba honari haiki dugi makhoi singda admission gi matamda makhoi da hena admission gi chang pigani adagi student single loina na makhoi ji puthoga akhogi skilling different trades da skill jeta ga makhoi placement piba loina entrepreneurship hogotlan ba haibase NSDC gi achaw pandam mani masibu oina na bhona bada akhoi gi Imphal College na saru khitang yajaba phangan bagi collaboration pibira ko gi damata NSDC amasung Ministry of Skill Development and Entrepreneurship pu khoi anga pu phangna thagat Lagdiba me tangkuni thoida Schedule Tribe Demand Committee amadi tongan malup singna punsinaraga maitai mitai Schedule Tribe list ta chalhanbiu haina miyam gi oiba democratic oiba khongsat amasat kadawriba asida Workers Union Manipur na mapung phana saugat kani hairi Manipur Civil Services Combined Competitive Examination ki rule semdoktuna candidate sing Manipuri lol khangba natraga tribal dialect sing khangba permanent residential ki certificate paiba electoral roll da yaudabana sing bada hapsil naba nauna pangthokna naba advertisement thokibabu joint students coordination committee na chief minister education minister amadi joint committee bu mateng pangkhiba pumnamakpu thagatpa phongdorakli hauzik paugi marak thatna break ama Imphal East West amasung Bishnupur District ki oina Manipur government ki regular employees singda service loan lobi kudong chaba pizari athuba matamda amadi araiba mong da lobi bayagani enna akupa marol gidama contact W Imphal Finance Cooperative Thrift and Credit Society Limited Head Office Loklaubung Branch Offices Pauna International Market and Bishnupur Bazaar Bishnupur Wanted some electronics mechanics for repairing STB set-top boxes at different places. Bishnupur, Thobal, Kangpokpi, Imphal West, Imphal East. Willing electronics or mechanics may contact Secretary ISTV Network. Unique Education Admission Open 3 months SA1 Foundation course for CBSE Class 9 and 10 5 months Foundation course for CBSE Class 11 and 12 Science Vacation course for Navodaya, Sainik and Outsiders CBSE school students 3 months Advanced course for CBSE Class 11 Science Girls Hostel at the same block Jolib 100% natural syrup Amasung capsule yu thakpadagi oirakpa awaba chaitheng hakjangi liver soklakpadagi kuchu sengaktaba haksang soktharakpa tumba chaba yaraktaba khong hamba nungaraktaba singbu phanba ngamba amata ngairaba upaidi Jolib syrup amasung capsule diabetes singi damakta Jolib capsule chabiyu Manipur gi ahanba beautification center mafam sida mahing uring unsa khoiba ariba dakfam phahanba ngami tattoo mole freckle na chingbasu lauthokpa yai hakjang gi ahenba fat pamdaba body gi hair lauthokpa yai ngasimak unabiyu Dr. Madhubala Laser Beauty Clinic MZ Avenue Imphal Delta Tutorials for CBSE Kwakatel Airport Road opposite Oil Pump Admission open Foundation course Class 9, 10 and 12 Science starting from 1st April Vacation course for Navodaya and others for Class 11 Science from 4th April to 16 Time 10 AM to 7 PM For details please visit Delta Tutorials Kwakatel Airport Road opposite Oil Pump
साइकल केंद्र की मनुंग सन लेबा कामु कोइरेंग खुलगी नौना खलाबा लुबलाकपा जेट चोंगबम कोइरेंग दा फमसिनबगी थौरम अमंगसी खुलदुदा पांगथोखरे नाट की ओइबा जगोई इसाइगा लोइना पांगथोखिबा थौरम अदुदा खुलगी चीफ आरटी यांगरेंग कोइरेंग अमुकोगी वाइस प्रेसिडेंट देवान शर्मा तोंगान तोंगान मा खुल सिंगी लुबलाकपा अमदी चीफ सिंगसु सरुक याखी नौना खलाबा लुबलाकपा चोंगबम कोइरेंगना खुलसिगिदमक थमोय सेंगना मसागिनी हाइबा वाफम थमदना खुंजासिंगा तानारगा थबक तौगनी हाइखी अमुकोगी वाइस प्रेसिडेंट देवान शर्मा लमदमसिदा येलहौंगैदगी खुंदामिनरकलबा अपिकपा फुरुप कया लैरी मखोइबु अचौबा फुरुपसिंगना योसिलनबा होनरकपदा गवर्नमेंट असिना थबक अमता पाइखतना लैरी गवर्नमेंट थबक तौरकपा गाइदुना लैबगी महुत्ता अखोइ मसेल मतेंग पांगनदुना अमना अमगी थबक थौरमसिंगदा सरुक यामिनदुना अपुनबा मणिपुरगी सक्तम गांगननबा होनमिनासि हाइखी चिंगना हाइबदना गवर्नमेंट जो दुम चले मसीगी खुदम हाइबबु आइमोल गिदा मिसी मिना थोकपदा मणिपुर गवर्नमेंट कयामु यामना इनिशिएटिव लौरगे अदु एतागदी लैरिबा अपिप फुरुप मयाम सिंगि हिंगनबगिदमक्ता अखोइ लैरिबा सिविल सोसाइटी लैजरिबा थंगनबा सिगी अंद्रोगिदा लैरि अंद्रोगी मैतैसिंग लैरिबा मयाम सिंगि नुंसी चानन लैरगांदा अखोइ ngak senminaba machangi मुतुम यांगबी यूनिट कमिटी की प्रेसिडेंट हाइजबा अमना इसोक्तगी मयांग इम्फाल केंद्र की मनुंग सनबा मुतुम यांगबी लंबी सेमदना सेल लौथोखरे हाइना फोंदोकलिबसी युमफम यावदबनी हाइना मुतुम यांगबीदगी केराजेना फोंदोरकली लंबी असी लोकल एमएलए दा सेंबिनाबा हाइबदा ताबीदबदगी खुलगी लाई हराउब नंगननबा बीजेपी आईटी सेल की कन्वेनर के रविंद्रो दा हाइबदगी सेंबीबनी मसाना सनफम पुथोक्सदुना सेमलकपा असिदगी एमएलए ना सुमतुंग इंदुना सेमलगनी हाइबदा नुंगाइबा पोई सही कया संगना लंबी असी सेमगदौरिबनो हाइबदु खंगनिंगी हाइखी क्रमाने प्रजासिंग अवाबु दोइनो हजिक बरसा मतम यौसले अखोइ लंबी जे हजिक चपे यारो इसिंग दुमजलानी अदे मयाम जी अवाना गाड़ी से अब थौलिन यादरमिना कोइ खोंगना लाने अदे पुंग 13:12 बसी लमजाद कापै नुंबै चित्रा असमान इंसांग नापी थिरोगा कॉम्प्रे लोगलै हेगान हिंजेबा प्रजासिंग क्रमाने तौदोइनो मसी ममादा कोइ हन्ना हन्ना हाइजरबने खुंगंगी नुपी सिंबु मसागी हक अमसोंग गवर्नमेंट पीरिबा खुदोंग साबसिंग खंगनबगी थौरम ओइना ग्राम उदय से भारत उदय अभियान थौरम खोंगमन ग्राम पंचायत की ओइना खोंगमन जोन 2 दंगसी पांगथोखरे थौरम अदुदा प्रधान नुक्सिरै सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट की ऑफिशियल सिंसु सरुक याखी तोरबुंग ग्राम पंचायत की ओइनसु नुपी सिंगना थेंगनरिबा अवा नुंगाई अमदी थेंगनरिबा खुदोंग चादबा कयागी मतंगदा नुपी सिंगी ओइबा मिफम अमा तोरबुंग मांडोपता पांगथोखरे थौरम अदुदा प्रधान सापम राजेन बीजेपी कुंभी मंडल की प्रेसिडेंट के एस बसंता वार्ड मेंबर सिंसु सरुक याखी वांगू ग्राम पंचायत नसु सिंधुना सोशल हार्मनी थौरम इथाइदा मखोंग कम्युनिटी हॉल पांगथोखी थौरम अदुदा उप प्रधान एम प्रेमिला सुपरवाइजर वाई सुनीति सु सरुक याखी साइतोन ग्राम पंचायत के सु साइतोन लितान पोकपी बाजार कम्युनिटी हॉल दा नुपी सिंगी मिफम पांगथोखी थौरम अदुदा प्रधान सोइबम सामुंगौ मोइरांग सिटी ब्लॉक की आईसीडीएस प्रोजेक्ट ऑफिसर टीएस फुलोबती सुपरवाइजर टीएस कुंजमनी अमदी वार्ड मेंबर सिंसु सरुक याखी वार्ड सिंगी अथोय एहन तानबगी सरुक अमा ओइना वार्ड निपान की नुपी सिंगी ओइबा तौरी चिंगनबगी चांगदमनबा अमसु पांगथोखी साइकोल अमसुंग कुंद्राकपम केंद्र अनि की मनुंग दा खुंदारिबा चिंगमी तमी अनि पुन्ना नुंसी जानना लेमिनबगी पांदमदा खामेन लोक खोंगबान अमसुंग युयुमपो ग्राम पंचायत डेवलपमेंट कमिटी सेमख्रे नोंगसुम कम्युनिटी हॉल दा पांगथोकपा थौरम अमदा कमिटी असिगी प्रेसिडेंट एल जोइना नौना सेमलिबा कमिटी असिना कनागुंबा ऑर्गेनाइजेशन अमतगी मायोक्ता अमदी तोंगानबा फुरुप अमतगी मायोक्ता लेपकदबा नत्ते महिमा सिंगी फिबम फत्रिबा लंबी थोंग मै इसिंगी अवाटबा मायोक नरिबा असि मरी लेनबा सिंगा तानादुना चौखटपा माइकैदा पुरकनबदा माइ ओनसिनगनी कमिटी असिदा चिंगी खुल तरा तंपाकी खुल तरा नेपाल की मिहुत सिंह यावी हाइखी अदो पीस ओइदबा मानबा मोंग हेक मरक मरक थोलकपजे अखोइ पुनमकी लाइबक थीबनी हाइबजे नान की डेट 9 की मिफमदुगी वांगांग लोइसिंगना तत्तना पुथोकपिरमबसे अखोइदी ख्वाइदी लाइबक फै हाइबसिनी अखोइदा करिगुंबा नुंगनांगबा अखोइदा चममनबा करिम फो लेते तबदबु करिनो खंगदबा मरकतगी अखोइना अन आइडेंटिफाई अखोइ सक ताकपा ngамदबा पोलम खंगना अखोइदा प्रजा मियामदा अमुमुक चममनबा फाउनबासे अखोइ ngasiदी पुनसननरबनिना अखोइ अदुगुमलबा मयामदुदा अखोइ मयाम पुन्ना खुल अमा तोइना तिंथोए कांदा अखोइ चखो थांगलोमदा माय ओनसिनमिनासि हाइबा अपीलजे अखोइ पुन्ना तौमिनासि हाइबसि प्रजा मियाम सुं कमिटी की अचेतबा फिरेमने
Mangal rural na solar kungang ohenabagi pandam da lokhalak liba khongthangi manung sanangasi thanga ithing da solar home light ching yanthokre thoramadu da amjugi president Wangkhemcha Samjai telegraph pause gi special correspondent thanga part 2 gi pradhan khoirakpam binarani su saruk yakhi singi akoibada leiba imung sa matara da solar light ching yanthoki mafam adugi akoibada thanna solar street lem tarasu lem na pikhi Mangal rural gi founder Sujit na lising ani tara mathoi degi hauna Manipur gi tongan ba mafam da leiba imung lising manga gi mathakta solar light ki kana ba phangan khre makhata na atopa district kaya da su khudong jaba asi phangan na ba thaurang leire haiki Telegraph pause gi special correspondent Khelen Thoksomna Mangal na mai gi phibam chadaba mafam singda solar gi kana ba phangan basi aphaba khongthang ni masina state asigi mai gi awat pa leiri ba asi men khatpada mateng oiragani haiki Amzugi President Wangkhemcha Samjai na aphaba leingak ama lehenbada changba machak singi manungda mai haibasisu amani Mangal rural na yengliba asan mami yang asi yamna thagat ningai ni mioi bane hingbada mai yaudaba yade mai ningthina phanglaba mafam adu chawkhat palamdam ama soidana oigani haiki aigi khungang aigi leba ni aigi khungang si aigi leba oida khangadabane adru khungang di hingi puna magna aigi khungang chawkhat abu hona gidami adu ba sotoro khungang sing adu gi yokhat abu hona bada mangana solar akogi lighting system si akogi yum da akogi khungang ba yam drabda house solar akogi yum chama da piraga yamna installment basis ta no model pa train pa khateng piraga da mai ngan mang sai chupa ngan bai ba se yamna akogi nungai ba du ba yam khongthang adu lokol pa amani Haukiba Sagor San Nimit ki numidang len yauna takiba akan manong na Bisnupur district ki mafam kaya da yum yauna mana masing kaya amang ata thokre Puvala amadi sunu sipai gi laupari ni furom da thaba tarbuz mairel thabi khongdrum sebot na singba amadi yum humputra rom gi yum thak lena amang ata thohan ki sunu sipai farmers club ki president L Syam Kumar na amang ata thokraba lawmi singi mari lena ba authority na mateng pangbiyu haiki Autonomous District Council ki election pangthoktuna council sem khraba thamapan phakraba phawbada ADC gi sarkar na nominee ani hapkadaba ngasi phawba hapiraktabadagi ain gi mateng lauduna thengnaragani hairi Manipur Press Club ta pangthokiba pawgi mifamaduda social activist W Singlai na haikibada Manipur gi singi district singda ADC gi nominee member ani ngasi phawba sarkar asina haptana thamli masi praja singi right matpagi thawongni Manipur High Court ki advocate R Daniel na Manipur sarkar da legal notice amasu haukiba March thada pikhibasu laikhrabani adubu ngasi phawba sarkar asina hairiba nominee ani asi hapidena thamli makhata na court ta chatuna thengnana basu semsa Haiki Zairau Singda Lining Thau Asobagi Sanglen Sananaba Mafamda Salai Taret ki Firal Yungduna Tamliba Asibu Kanagumba Mioi Karana Singthaduna among Ata Thoalamba Thawong Yaning de Haina Salai Manipuri Singlup Lob Manipurgi President Laistram Gunindrona Fongdokre Manipur Press Club ta pangthokiba pawgi mifamaduda mahangna makha taraduna haukiba April gi tang nipal sajibu jairauba nimita ining tholai semba sana jawba yauna mafam asida sanglen sananaba mafam kanbaga loinana salai taret ki firal su singkhatuna thamlambani Hairiba firal asi April tang tara humdoi Hindu singi jairauba nimit phawba tekta kaidana leiba thengna khi ngasi mafam aduda chatlubada firal adu singthaduna amang ata thogalamba thengna khibani Thawong asibu chatharamba mioi singna leibak miyamda lale haigadabani asigumba thawong asi matungda amuk hanna tawbidana ba appeal tawki pibiriba ekoi athingba pibiriba ekoi kanglup singa duna athu matamda press media gi thongda athu matam sengdukpiu adu ekoi na changelaba kudimakta leibak miyam roidana changelaba kungdin kungda athingba pibigano leibak miyamna sahjok pibiu Leibaki awa ana amadi misimina thoktana bagidamak taibang semba mapuda thawni khre haina Himalayan gi wangang loi L Kriti Babu na phongdokre Manipur Press Club ta pangthokiba thawram amada mahakna makha taraduna haukiba sajibu gi nini panba thangja nimita phaknungda leiba Ilan Irelda thawni khibaga loinana mafam asimaktada sajibu gi tarani thoini panba ningthokaba nimit ki ayuk pung nipal taba matamda yek taret puthokiba ipagi mafamda pu mapalna thawni gani hairi
Manipur Women Gun Survivors Network North East India Women Initiative for Peace amasung tungnung hatnai kimjau misigi matang da semkiba JAC gi apunbana sinduna Bisnupur district ki Kwasifai mamang lai lampakta nomagi oibai legal awareness thoram ama pangthokre thoram aduda Nachau Jilla Parishad member Thiam Dilip Kwasifai gi pradhan Naurem Ibopisak Bisnupur Maira Paibi gi lusingbi Laurembam nganbi Kuki Women Organization for Human Rights ki President Ngainai Kim Susaruk Yakhi Advocate Irengbam Leni Balana Nupi amasung angang singi tangai phadaba legal rights ki matangda resource person oina wangangki Manipur matam isagi saknai raba aiba Vijayanta Kumar Sharma lekhidabagi chahi ama mapung pharak pagi ningsing thoram amikna sinduna Brahmapur Nahaba Multipurpose Hall da pangthokre thoram aduda Imphal East ki DCM Joy Amiki President Dr. Hamom Naba Amiki Lifetime President Birendra Kumar Su Saruk Yakhi Aming na puthokpa se phong kathokpa release tawki General Secretary B Neta Chandra Sharma na laikhidraba oza sina matam isaibu chawkhatna ba hona khiba kaya aduna ngasi phibam asi yoba ngambani haikhi Medical Directorate ki makhada laiba School of A&M Medical Directorate ki makhada laiba School of A&M FSW Imphal gi lisingani taramanga taruk batch ki capping and lamp lighting ceremony pangthokre School asigi multipurpose hall da pangthokhiba thoramaduda Directorate of Health Services Manipur gi Additional Director Dr. P. Syam Sundar Joint Director of Nursing Bungjanem Balti amadi Jenims ki Nursing Superintendent P. Landhoni na singba mioi kaya saruk yakhi Tharongomari lenana college asiki principal Madam T.S. Rati Samna nurse ki sinpham asi anaba singa hakthengna yamna maru oiba sinpham amani nursing na kathokpaga loinana masagi mathau pangthokadabani haikhi Sahi kun kunthagi mamangda Manipur gi mapanda BC nursing tamba MSc nursing tamba loina satna rami adugi awaba sindong singa simakti ko Manipur sisu kanogi world gi lemaida akhoi sulam jenda yam yang chingkhala I habe tai Bangladesh ta khundaduna laikhraba Hamom Prabit na iba lambi sida haina mingthonba Nobel amangasi DM College campus ta laiba Dev Literature Center da phongkre Asangba communication na puthokpa lairik phongbagi thawramaduda Art and Culture ki Commissioner K Radha Kumar Manipur Culture University ki VC Professor N Khogendra amadi Cultural Forum Manipur gi Pro S Bihari na singba mioi sing saruk yakhi Lairik masak takiba JN Manipur Dance Academy ki retired Director L Joy Chandrana Lairik asi Vaishnavism lakpadagi Bangladesh ta khundariba maitai singi marakta mot khenaba lakpa sing matau karamna sangtainaba purakadagi haiba mayek sengna yauba novel amani haina sing thakhi Thasigi tarahumdoida yuhar haba aduda Langmaidong Higher Secondary School gi awang thangbada laiba foot marfurom sangba classroom crack sal haina school asigi principal Kunjo Singhi Cherol amana haidi Class 6 tagi 9 phawbagi classroom oina sijinnaba kamari laiba building adugi partition wall sing crack satpana ningkhai gadra haibagi mi paiba laibana mahairoi sing school sangma ngamdre haidi mari leinaba singna minjeng sangbiu haidi Kilometer tarama thoirom sangba yari poktagi kaithel manbi taba lambi semjilakliba mawong asi pende hayengdagi lambi asida achauba gari changba thingle haina Youth Development Committee changamdabi Gram Panchayat ki Publicity Secretary Asad Ali na phongdokre ngasi hata golapati da laiba Orient Hotel la pangthokiba pawgi mifam amada mahakna makha tana hauzik lairiba Koilas mathakta nunga laiba ka yanaraga semjilakpa mawong asi prithibida chanadaba mawong ni nimit mangani gi manungda mawong maril tana semjingadabani natrabadi makhal kaya gi khongjang jangsingani haikhi mayam singdabani haidabani maramadura committee na thamjakiba nimit mangani gi manungda lambi sembiba haibudu tumatul sembiyo kaigumba sembiba taragadi aduda tholakpa pabata daita punma amadi local MLA amadi mari lena ko authority punma pubiyo taseng hairabada thakragi mamangda sangamdabi mayai lekai phawa Koilas thaba horom laga sangamdabi mathak yona Koilas road hol to bidaba haibase sangamdabi mathak ki praja singda local MLA ne yengbiba mi yengasi karamba mi yengno Dealing with parts of Manipur habasida Manipur gi sing amasung tamda lairiba civil society singi khana nei naba mifam ama Guwahati da niminini supna pangthokre
ngasi losinba nimita Dr. Dhanabir Laisram na iba Democratic Institution Without Democratic Politics mingthon ba lairik ama phongkre thoramaduda Dr. R.V. Tamthing Kuki Women Organization gi Rose Mangsi Haukip Jamiatul Ulema Manipur gi President Syed Ahmad Amuko gi President Dr. Y. Mani Khuman UCM gi President Elangbam Johnson susaruk yakhi oje maitaina lairik adugi masak takhi hauzik break ama muk lauzari Lengshin birao Sarma Opticals BT Road Imphal na special offer pijabaga loinana hawdok chare lens khaktumak laigadaba scheme masi pambi basingna isagi mit kachana pa fiber lens ama leibigadabani aduga adomgi apamba frame ama free de pijagani khudong chabasi lobiu ngasimak lengshin birao Sarma Opticals opposite Johnson School BT Road Imphal Adung karigumba awabasing asi mayungnaba thoklaba maroi marang yamna yawba chunjak chaba mapalda toina chaba liver da akaiba laklaba natraga liver gi mapangan chontharakpa tarabasu karishu waningai leitre lifsaf syrup sizinnabiu adungi awaba punamak koknabigi pambaini diabetic na naraba anabasing nasu sizinnaba yaraba lifsaf capsule shu phangbigani lifsaf syrup amadi lifsaf capsule naraga laing babudi narjingai da saksal hobana hena fai Cupcakes with creamy vanilla filling from Winkies, the cake specialist. A magic mix of chocolate and vanilla marble cakes from Winkies, the cake specialist. Kangleipak Students Association KSA na January ki tang kulhum doidagi hauna class 10 amadi class 12 ki parikha loidriba phawba harau kumai tawdana ba khangan khiba wafam adugi mayokta MLA amaga loinena chaksa haijana bagi thauramda orchestra yauna isai nongmai tawruba amadi isai saklubagi damak saisak paran bir thaunana masana tawzaruba asoiba dungak pina ba hairakpadagi KSA na mahaki mathakta thamlamba athingba handokle hairi amaramda Numit adumakta da isai sakluba boniam na su mahangna tauruba maral yazabaga loinena miyam da soire haina pauzegi kuthangda sengdokrabana mahaki mathakta thamlamba athingba dusu handokle hairi Kada tera urak committee semkhre purit sabam ongbi lalit latabibu president thangjam ongbi bhanubu unit asigi secretary general oina khankre Red Cell Division na Sinduna ex serviceman rally ama maram da pangthokre thoramaduda Senapati Brigade ki commander Jitender Ori Maram Battalion ki commander Dipankar Vasu Senapati SP Kavip Su saruk yakhi rally aduda ex serviceman war widow gi imung manungi mioi lising aniromna saruk yakhi Narcotics and Affairs of Border Police Station gi kangbu amana ngarang Nagaland State Transport Office mamang da gi mioi ani kani kilo amaga konana fare hairi Police ki PRO gi serol amana fagat labamioi ani adudi khumang simte chahi yangkhaini thoi Senapati district ki Thingjang khul amasong dakho hau haukip chahi 63 singai khulen dagini Theater ki saknairaba director Sanakya Ibutumbina lekhidabada Rup Mahal Theater Banyal Repertory Theater amadi Film Forum Manipurna awaba phongdokre amaromda Manipur film ki saknairaba phagiroi oina mangina manung matam sadana lekhidabada All Manipur Filmmakers and Producers Association na awaba phongdokre Mahak Association asigi founder member oiramaga loinana arangba thawan minsak haiba mingthol piduna ikai khumna khraba artist amani hairi Rotary Club of Polo City Imphal na lemna layam gagi camp ama Tamenglong district ki none manakta leiba lukhambi da pangthokre
हेल्थ कैम्प की टीम असी ngasi ayukta Sagolban Kendra gi MLA RK Imona flag up tawki specialist sing yauna punna Dr. Tarana mioi lising amarom layeng bagaloinana hidak langthak sing su lemna pikhi blood sugar testing ultrasound x-ray amadi health counseling gi khudong sabasu phangan ki Rotary Club of Polo City Imphal gi President S. Zibon Kumar na lairabagi pankhai gi makhada lairiba arapa mafam gi mioi singbu Specialist Dr. Singna layeng bagi khudong saba pinanaba club asina tha khudingi leptana paikhalak liba project ki manung sanna camp asi pangthok pani lisingani tara manga tara taruk tam gi oina camp asina ahum subani mathangi camp amasu singi manung hanjinba mafam amada pangthok naba thaurang tauri haiki Today hendona handaki akoina tawjari ba health camp asi yamna nungai jaba mana akoina torko mayam dagi today hendopa mawung mada tawi handaki si yamna mega oina masagi akoina Nungang chatna tawiba sigi marga handaki su akoina tamela sida chang aga akoina jari ba akoina tawjari bisi x-ray machine portana madigi ultrasound machine por loine na free sugar health camp sugar free kano tawre yangalle adugi loine akoina hidak antak sing este akoina lem pidana praja mayam sigi awana mayam chupong na bina mata akoina handaki si yam chawna thudo endona akoina tawgiba health camp mayam matagi handaki sina kha thudo endona chawna tinsa MLA akoina Tamilang di konstitusi ka akogi honorable sir aham pamai protein amasu oidi bani akogi member ama oina mahangna yam kana sindana khaiba sida changda ba pochei mayam putok pidana loin na Jennings ki doctor mayam na akogi mating pang bidana ngasigi suksaw ba health care se mapung phana ko pangtok chabu Babita Physiotherapy Clinic na sinduna numit 3 ni sathagadaba lemna layeng bagi camp ama thambal khong mamang lekai de leiba clinic asida pangthokre Diabetes, hypertension, ngag, khu, khwang nabana singba layeng bagi khudong saba piri. Film Forum Manipur gi mathakta thamlamba athing balok thokle haina National Revolutionary Front Manipur NRFM gi Information and Publicity Secretary Sanajaw Bamaitai na khangalakli. Lamdam asigi saktam ngak na bagi damakta sangsin gadaba saruki manung sanna athing bakaya thamlakli. Manipuri film, Sumang Lila, Manipuri drama, ISTV, Impact TV, DDK, All India Radio Imphal na puthokadaba film sing sanagadaba Sumang Lila sing utkadaba drama pau paba miyam da uhangadaba thauram pareng singda lamdam asigi nat ki phizet oigadabani sari setpada athing ba thamle sari setpa kanglup ki saktam lang badadi athing balai roi hairi miyam da khudol tamgadaba thauram pareng da lonyan ngang da na ba hona biu hairi tongan ba thauram singda lonyan ngang ba tokadabani ani suba tangkaki athing ba thamgadaba su tha taruki manungda lup asina khangalakani hairi Zero lasine makha taraduna thabal chongbada su athing makhara thamlakli mikhal ga mari lenana amadi anoba sahi new year ga mari lenana thabal chongba yaroi leiba ki maira paibi lup sing amadi miyam gi luptin singna ngasidagi hauna thabal chongbagi kumai asibu umanglai haraubagi satnarol makhada nat ki phijet amadi thaksi khasida yumpham oiduna thabal chongbagi phajaraba saktam semgat minasi hairi hauzik sanabagi pau amu phangbigani Sadar Hills ki tuzang na pangthokiba Kunchanipal Suba Tuzang Area Youth Association Annual Sports Meet ta manalaura kraba ke Sajal Youth Club ki sanari sing okpagi thauram ke Sajal khuldang asi pangthokre thauram pangthokpa haurakpada akanba nongnong sit lakpadagi makhata na pangthokpa yadabadagi khulgi sip ki yumda makha sathaki thauram aduda MLA Nemcha Kipgen Special Contractor Hautilen Wi-Fi Local MDC Lamkholel Kipgen susaruk yakhi के सजाल क्लब ना नुपा की फुटबॉल अमसुंग वॉलीबॉल की विनर ओइरक पगलोइना ना नुपी की वॉलीबॉल दा रनर्स अप तारखी MLA नेमचा किबगेन ना क्लब असिना मना मथुम लौदुना खोलगी मिंगसत पुरक पगी दमक थागत पफोंदोखी साना खोनाबना हक्सांग फहन बगलोइना ना हिरम खुदिंगदा चौखत ननबगी लंबी नि हाइखी थौरमदुदा नाट की ओइबा जगोय इसै कया सु पांगथोखी Mayang Imphal Kangjebung BJP Manipur Pradesh IT Cell gi convener ke Robindro gi mityang makhada semjin kre mamangai da Sagol Kangjei sanaramba sanabung asi semjin bidabadagi pukri dongna lairam labani adubo Robindro na semjin bibagi damak sedo club na thagat pafongdorakli nga tanpa moirakpa sanaba yaraktaba si yengagan da khoi gi local gi MLA minister jingda haijar umatamda thosa biraktabdagi social worker koi BJP gi IT Cell gi convener oibiriba
इनाउ इबुंगो रुबिंद्रो दा हाइजरुदा दिदुंता रुबिंद्रो हाइबे मिsak social worker से कोई थमोई सेंगना थागत फोंदोकजरी Manipur University Inter College Mukna Tournament Kamakya Pemton College Hiang Thangda Pangthokre Lightweight ta DMRs ki N Asokumar na ahanba Manipur College ki S Robert na ani suba DM College of Science ki K Momona ahum suba takre Medium weight Kanglupta DM College of Science ki N Kanglai Mitay na ahanba College Asima ki Bribasil Yangleb na ani suba DMRs ki L Pritam Dev Maitay na ahum suba takre Heavyweight ki da Kamakya Pemton College ki PS Lizing le mana ahanba College Asima ki L Loyambana ani suba takre Social Welfare Youth Club Samusang Santipurna Sinduna Club asigi ground da Team Taramathoina Group Mari Thokna Khaidok to nangasidegi ahanba state level cash prize mini voice volleyball tournament hokre Hagdok pagi thoramda Usiwa Zilla Parishad ki member o Borni Samusang Bitra Urokhong GP gi Pradhan Sobita yauna atai mioi kaya su saruk yakhi tournament asigi ngasi ahoba sanakiba match ta SWYC Santipurna YPC Isokpu set ahum sinoda maithibe pikhi Manipur Swimming Association Sinduna Modern College Swimming Pool Complex ta Zathariba Kuntranithoi Suba State S Group Aquatic Championship ki ngasi pangthokiba meter samagi nupa masagi spring sport ta KYO gi O Premanandana ahanba MGMC gi S Rosana ani suba amadi unit asigi S Ratanna ahum suba takre meter sani gi nupa masagi breaststroke ki pangthokibada MGMC gi M Dinguna ahanba ESU ki CS Debsana ani suba amadi MGMC ki W Garik na ahum suba takre Zathariba tournament hayeng losilagani Social Development Club Samuro Makhalekai na Sinduna Khwailampak SDC Sports Complex ta Team Taranithoina Group Mari Thokna Khaidok tuna Zathariba Tarahumdoi Suba 9 aside Village Open Football Tournament ki ngasi sanakiba ahanba match ta YUC Khasanjenbam amadi KFC Kyamgai goal amamam chanaduna draw chatkre Ani suba match ki sanakiba Esquire Pasoina SDC Team B Samuro bu goal ani sinoda maithibe pikre Pokhrada pangthokiba marisuba ASTC Sub Triathlon Championship ta India gi mahut sinduna saruk yariba Manipur dagi Sorojini na goal lawkhre mahakna meter 750 gi swimming da minute 10 second 10 dasmik taruk sino kilometer kun gi cycling da minute 9 second 9 kilometer manga gi lamjen da minute 18 second 13 punna pung amaga minute 15 second 13 da lamthungpham yauduna goal lawkhibani Makhatana Sanabagi Pau Boyaning Thauzamdagi Pangbigani Thagachari Ngasigi Sanabagi Pauda Cricket Manipur Veteran Cricket Association Sinduna Langthabal Public Ground Ngasidagi Team Nifalna Group ani Thokna Khairukuna Ahanba Tongbram Subol Memorial Veteran Cricket Tournament Hokre Autobaki Thorumda Manipur Veteran Cricket Association ki patron member CI Sauba Singh Hana Youth Affairs and Sports ki director Waramba W Bhaktaraj Manipur Veteran Cricket Association ki advisor RK Bidur Association asigi Vice President NG Ibohol Amadi Association asigi President N Indrasisu Saruk Yaki Tournament asigi ngasi ahoba numit ki sanakiba match ta IWBCC Imphal West na Model Club Team B Singamakhabu wicket ahumda maithiba pikre Model Club Team B Singamakha na toss ngamduna ahanba innings ki batting tobda over kunda wicket manga turaga run chamaga taramapal lokhi masigi pakhumda anisuba innings ki batting tokiba IWBCC Imphal West na over taramapal ga ball anida wicket taret khak turaga apiba target adu yauduna match asi mai pakhibani ngasi sanakhiba match asida IWBCC Imphal West ki sanaroi sanjoina wicket ama amadi ball nifu marida run yankhani thoi lokduna man of the match takre hayeng napsa kha Imphal amadi cyclone thangmaibanga sanagani Maglang Volleyball NYDC Khaidem na anisuba Maglang Mahadeva Village Open Volleyball Tournament ki champion oikre Maglang Youth Development Club Maglang na sinduna
Maklang High School ground team taranitoina group mari thokna khaidokuna mamang thagi tang kunthra mathoi digi chatharakiba ani suba Maklang Mahadeva state level village open volleyball tournament ngasi loisan khre loisan bagi thoramda Hana Minister oiramba S Rajen social activist PIS Pakchau Pasoi police station gi OC in charge Nidhi Divedi amadi atei mioi kyasu saruk yakhi Satharikiba tournament asigi ngasi aroiba nimitki sanakiba matcha NYDC khaidemna NYBA naurembu set ahum ani kuntret kunmanga kunmanga kunmari kuntaruk kunmanga kulhumdoi amadi taramanga taranithoi da maithi biduna tournament asigi champion oikhibani ngasi ayuk sanakiba ahanba semi final match ta NYDC khaidemna ISYDCCL Haikru Jambu set ahum sino amadi anisuba semi final match ki sanakibada NYBA nauremna RYC Moidang Pokpu set ahum sinoda maithiba biduna tournament asigi final sangkhibani tournament asigi best player ki mana NYBA naurem ki sanaroi N Tombana takre best discipline team na SWYC Santipurna takhi makong mathang taraba team singda thoromapu singna sel ki mana piduna pungning thogatki Tera football Youth Bright Star Club Chagol Bal Tera Sapam Lerek Nomai Them Lekai na Sinduna Club asigi playground team taratarukna group mari thokna khaidoktuna tha asigi tang tara degi sathariba taret suba S Amuba Singh Memorial 6 aside open football tournament ki ngasi sanagadaba ahanba match ta punchiba team pasoi laktabadigi reunion Silverstone Sapam Lerekna wow over lowkhre ani suba match ki sanakhibada SCY Yumnam Kuno amadi RFC Khamnam Lerek goal ani sanaduna draw satkre SCY Yumnam Kunogi goal ani du Romi amadi Brikam Kumar na match ki taranithoi suba amadi kunthra mari suba minute chankhi RFC Khamnam Lerek goal ani aduna Susilna match ki kunmari suba amadi kunthra nithoi suba minute chankibani tournament asigi ahum suba match ki sanakibada FFC Naikalongna Salai Football Club Bangalore bu goal taramanga ahumda yamna laksana maithiba pikre FFC Naikalonggi goal singadu Henry na goal nifal sanki Bigananda amadi Philip na goal ahum amadi Anthony na goal ama chanduna match asi mai pakhibani maithi khiba Salai Football Club Bangalore gi goal ahum adu Nanis na goal ani amadi Vikas na goal ama chankhibani sathariba tournament asigi hayeng ahanba match ta for young star Tera Sapam Lerak amadi BS Enterprise Harangoi Thonga sanagani ani suba match ta Juvenile Club Tera Sapam Lerak amadi TFC Nachauga sanagani ahum suba match ta CFC Thongkhong Lakshmi Bazar amadi Pukhau Football Club ka sanagani Hauzik makata na ay nga sagi pau amuk pangbigani ICAR Lamphel Patagi Phangba Pauda ngasigi khwaidagi sakhiba degree Celsius 13.3 khwaidagi ingba degree Celsius 13.1 nungshita yawba ising manilgi sang ayukta saada maipudara matoi nungthilda saada hupudara deroiki ngasigi nong chukibagi sang 10.3 millimeter ni Aroibada maru oiba pau amuk Yelhaumi kananaba government ka yana khiba wafam thabak oina pangthoraktabagi mayokta JCILPS ki khongjang haurakadaure Matam helaba everyday sangom Kaziranga Chamana amasung Sunfest company na saba polam sing semdoklaga yolambagi polam sing asi Manipur yonbada IPSA amasung KSA na thingba thamkhre amasung na tadabagi awaba thoktanaba miyamna cheksinaba NPCCD gi state nodal officer na phongdorakli ngasigi oinadi ISTB na pizaba pau matang asida loisinjari miyang tabiri ba pomna makpo amuka hana khurumjari